English ha. Unsay English sa dagat? Ha? English. Swimming. Very good. Pwede, pwede. Good. Unsay English sa iro? Nuna. Unsay English siya sa unggoy? Sa banana. Unsay English sa baboy? Ha? Unsay English sa baboy? Banana. Tarong, unsay English sa baboy? Ha? Unsa man? Ha? Kalimot ko. Ay, nakalimot ka. Unsay English sa Baboy. iring? Ha? Meow meow. Meow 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 meow. Unsay imong pangalan? Ha? Unsay imong name? Dagat. Tarong, unsay name nimo? Hmm? Busy. Gracie. Pila imong isa English? English ha? Unsay